Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 30 tarík, 7 mac, 2019, añí Nur Hawalong. Ónorare Rohingya MCN ottú hóbor diyum, foila cúrut mazé bana Mohibullah báiyor hotá, eçé ar honó kessú hotá nái. Rohingyar hotá, Borbisor hotá asé oinno page-ot, iín bana Mohibullah báiyor hotá. Ki hotá, noiya hálotor mazé Mohibullah bái endila de asé ki nam hoó, kobi Washingtonot, kobi Geneva-t, kobi UN-ot, kobi White House-ot, kobi Bormáttu ailé yó híbar héçe, iín ki mamala solodde, yiánor beci zoruri buzon sa, kiyé hóraf hoór, kiyé gom hoór, ar gom hoódde ítare hóraf hoódde íte gele an gorí laf gunári aite aite hoçá aigiyé, tui kiyá gom hoór, hóraf hoódde íte gom hoódde ítare gail der. Gom hoódde íte hóraf hoódde ítare gail der. Eddur foijjonto matá matá foijjonto foóñiccé. Kiyá kiyé support goróinna, kiyé no goróinna, héndilla de étalla laibo. Tóile héddur matá matá ettót foóñiccé gái ekkán báfibar hotá. Ene acanotor mazé manúic uggúa Geneva-t zon. Ebbere duniyadari faittá fán gorí. Bangladecótti uggúa de asé ekkán jonmo nibondon card, ek decór gín ar decór mazé loite muckil ói zagói, ibáye keéngorí gilé hoódde cis yián. Ar dusára héndilla edún duk goríyore zaa no fare fán, híbaye bóut súliyotor sáñte giyé de óibo Geneva-r mazé. Yián fúrai giyé fóñti fóñti. Hóde abbar hóde White House-ot zo. Trump loi dol ók, eçe 50 boiçók goró, 20 boiçók goró, hínot deya. Híntu abbar aiyó, zai no fare de zaga hínor mazé zai fare fán mumkin keéngorí óilo, añára báfito saidde. Manúic uggúa Bangladecótti zai no fare. Uggúa báca manúic, héngoríyore boddi, fusúr gorí zai, fusúr gorí aiyóre international passport aiyé fán goríyore zai no fare. Uggúa báca manúic, keéngorí giló. Eçé ekkán hotá, bout ki oinno oinno hotá hoór keéngorí, de asé ugathá, ar híte embassy card loiyé, iín óilde apna personal mamala mazé, guñça decóttar mamala miyaiyóre faida no óibo. Keéngorí ugathá, manúic uggúa age Mog accíl, mazóttu musolman óiye, híbare hámaká izzot gorá foribó. Manúic uggúa keéngorí ugathá, decór mazé ugathá goijjé bóli, íba dinottú giyé né, íba dinot asé ódde. Ugathá ki gom no goré né? Gomó asé ugathá. Koumolla bálai goijjíl de héno asé. Ar age no goré, ya gorér, yó asé. Beggún negative positive, beggún báfe de hotá. Ar hóde íbaye embassy card loi, manúic íbaye embassy card hóde yián íbar personal mamala. Sorkari, Bormar mazé sorkari sóori goittó sailé, hámaká sorkari tonká háito sailé, bekkúnottú embassy luwa foribó, hoi bekkúnore embassy dóra dil, Mongdu, Busidong, Rasidong, Aikka, basé de sorkari soijja, Rakhine Birir mazé, bekkúnore embassy dóra di, no loi no faribá. Yián bóli honó íbaye ham yián gorí no faribó, héndilla honó hotá nái. Kiyólla? Sorkari bábe sabaicce no gorí no faribó. Hóde añára no loitam eri, guñça decótta thiyar fiça ezzone háiyore faida no óibo. Guñça decótta thiyar fiça, íba ezzone há, íbar fute ziyór, fiçó uore tuliyore faida no óibo. Zetókkone ze hál, etókkone te hál. Tóile cis yián roiyé beci zoruri. Hotáte maincóre óriye golot sailé bouwore bekkín golot eçe ar bazibar nái. Ehón ibá eto zoldi zoldi eçe gorí aiyóre maincé kiyé hoódde íte hotá hoói no zane, kiyé hoódde zainné. Zanok edde no zanok, becar hom íte hotá zeddúr fare eddúr hoiyé, habos loi giyél de ín. Baki hín duniyar levelor mazé soijjíl asé. Héçe ziín fori fori maincóre fúnail, White House-or mazé ín duniyar levelot maincótti safe asé. Dusára hotá, Bangladec aiyó ehón Bormáttu ziín manúic aiccé héçe tar loi aiyóre dolor. Héçe yó ekkán hotá asé to. Héçe yó aiyóre hotá hoibálla te ezazot far. A group, B group, C group buli hoiyóre aijja A group loi dol óibo, hailla O group loi dol óibo, ar ki manúic no zane, héçe yó te muúnti forer. Tar yián hotá age soler. Ín ki? Ín kiyór duara soler de, yián buzí fara foribó. Ín ki huníkiye foicá di goijjé de? Náki huníkiye order di gorá faiyé de? Maincé hoódde íte keéngori partir dalal. Ehón hókumot gorédde NLD partiye. Saádde NLD partire nuksan goríyore keéngori partiye izzot baráiballa buliyore. Mane, toi éçe zodi aró keéngori partir mazé íte manúic accíl, keéngori partir mazé dalali gorér manúic accíl en hoór. Íte hóraf. Tóile itattú aró loizai no fare de héndilla, NLD partire bazai fare fán loizai no fare de héndilla, ena plan gorá foittó, keéngori partilla ham goittó buli. Héndilla ena óit fare de balla. Keéngori partilla ham gorédde íte, íte héçiya, keéngori parti taga ham goittó de, tala iye inor babote ham gorédde, eçe baáre en hoór. Manúic ailé tala ítalla dol ódde en hoór. Lekin duniyair levelor mazé maincé hotá hoói zadde, duniyair muúntu ebbar hotá hoilé manúic uggúa lorasora dekíle ítar abbar no dhake. Yían kiyal gorí ítar abbar no dhake. Tor hotá lora. Tui koumor nuksan goródde en hoi. Hom dhake. Toi tóile eçé yó zudi te hotá hoódde óile, uite dalali gorédde yían honó dóilla sabut dahá no zar. Kiyá dahá no zar de? Ene kengari party ola zodi hókumotot táito, íte mazé uggúa tabbe gorédde en hoiyóre uggúa tuli faitto. Hítara hókumotot nai hísafe NLD partyr manúic de no óite, mazé tabbe goille ki óibo? Ítara ducmonor bahá. NLD edde kengari party ducmon, ezzon le ezzon. Tóile yián honódin uddá ói no fare. Toi barbar aile íte Rohingya tóngco ókkol zedún asé, kemor mazé hortal gorér, orton gorér, zeto dóilla gorér, iín beggún Rohingyar security ókkol, Rohingyar boys ókkol de asé, íte hoi hoiyóre Inglicot hoór, Bormisot hoór, zeddúr farer eddúr de asé, maincóre fúnar de, safetyr sáte de asé, iínor maincé save gorí gorí, video gorí gorí, duniyar maincóre dahár de asé, soódde beggúne ótfor. Toi ki añáráttu hóraf? Kissú maincór tika hóraf, ar kissú maincór tika hom, iín zindigi bosór táibo. Aññí gorí no fari de yían, ar zone zodi gorí óre medal loi zargói de óile, híte honódin gom ói no fare molla buli óre. Híte zindigi bosór hóraf. Híte molla honódin gom ói no fare. Kúl milaiyóre, ítare kiyólla eto gono gono tuadde, híyan aññí hotá kini gorí zeddúr foijjonto buzí farir. Ítarattú uggúa part asé, komiti asé. Rohingya Suge Sathi. Komiti íbar nam ki de? Rohingya Society no, Rohingya Suge Sathi. Zan ekkán buzá zar. Rohingya Suge Sathi en hoilé, Rohingya Society en hoiyóre uggúa taráttu de asé, kemor mazé komiti asé. Ze koumor e hotá hoibólla hé komiti kemottú bañdíyore, kemottú awas íba dedde, étalla kemor neta buliyóre te maruf ói zargói de. Hítara sailé ítara bodoli ói félai fare. Hon tará eçé party asé de ítara, komiti asé de ítara. Kiyólla? Bodoli kiyólla félai fare? Ó, ítarar uggúa komiti sistem ola, lakó manúic tarár partor mazé asé de étalla buliyóre. Ekzon duizon no, lak manúic tarár partor mazé asé de étalla buliyóre. Tará sailé bodoli ói félai fare, honó forok no fore. Ar oinno oinno partor mazé bút goillé bút ekzonoré de de. Añára ek zomanar mazé ekkán zagar mazé bút goittó gílam, bút bosór furailé híbaré di de. Híba baade ar nái de, party mazé ar oinno manúic uçítou no de, híba baade ar manúic nái yó. Bosór furailé hoóde bút goró, bút goró, bút goríyoré híbaré di de. Noóile honó rasta nái, híbaré doon sára. Party kounsir dil. Bosór furaiyé hoóde bút goró, bút goró, bút goríyoré hoóde híbaré di de bút. Hoóde tuñí faiyó lo. Duñro goi ikká ikká failló yoré. Héndilla hoóde. Tóile itaráttu eçé ibá baade aró bout laik manúic ókkol asé. Mastor, hoto dóilla graduate ola manúic ókkol itarar bútore beci issá asé. Kiyá guñça dectiyattu manúic iín beci issá eçé kemot mazé roiyé de étalla. Toi itara zodi itara society Rohingya Suge Sathi zodi se bodola ódde óile bodoli ói félai fare, itarattú honó forok no fore. Kiyólla íba itara nize baze komiti gothon goijjé de hétalla buliyóre. Gom no ódde óile ere koumolla, decóittalla, hotábattára bába sintar bútore zodi gom no ódde óile búthe sailé bodoli ói félait fare. Kiyólla eto dami óiye de, hítara nize baze komiti goríyoré, nize baze kemor bútotti duk fadde maincór bútotti uiththé de hétalla buliyóre, dukkór hotá ki de yían, yíanoré elóu goré de duniya ola, yíanoré tuwa de. Dukkór hotá ki? Añára oinno decór citizenship, oinno decór mazé gulami card, oinno decór mazé eéñte roiyí, kiyóttu gulami card ó nái, kiyóttu citizenship ó nái, kiyóttu citizenship asé, kiyóttu gulami card asé. Añára héndilla híin bekkúne miliyóre tarár duk báfi no fari, hín de yían duniyaiye zane. Kiyólla duk háiye de, duk faiyé de híte be dukkoré mozbut gorí buzái fare de. Duk háiye de, faiyé de héilla manúic noóile, eçé, ette bóle ekká mosóit accíl bóle héilla alal háwa hoó foribó. Yíanor uore híte duk háiye, faiyé, hé komitir manúic, hé yían táke de, héçe maincór fóti táke de, étalla taré duniyaiye support goré de, zintú aiyé hintú tar loi hotá hoó de, éilla ekkán buzá za. Hoóñtte halloi hoçé, thiañra báñgille moddima asé buliyóre mui taré support no gorim. Ar eçé beci issá soledde, kessú kessú hotá maincór awas loót fadadde, furan maincór torfótti dhabba aiyóre taré cancel goredde, taré galali olali goredde, héndilla kessú maincór mukotti, dase lof fa za. Allah beggúnore rahmot gorouk, sóiyi solibálla toufik douk bas. Eçé hunikiyór hunikiye kessú no, kiyóre kiyé jonnotot no nibo hás gorí. Bekkúne sóiyilla báfo, sóiyilla báfiyóre koumolla ham gorón, yían afzol de, motolobolla báfiyóre zodi koumolla ham goródde óile motolobo no óibo, koumolla hamó no óibo. Allar torfótti rahámotor zagat, rahámotor belai aró azab aibó, gozob aibó. Yían beci behétor, sóiyi buzíyóre gorón nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.